Parlamentu Nasionál husu atu governu tenke halo inspesaun ba agen loja sira ne'ebé ho taxa sa'e liu estandarizasaun. Durante semana rua nia laran, komunidade hakfodak ho taxa bebidas alkohol, asúkar, ne'ebé sa'e maka'as liu ninia estandarizasaun. Sasán balun sa'e fora husi item produtu haat ne'ebé governu fó, maka tua, sigarru, masin-midar no taxa kareta. Parlamentu Nasionál observa, ema ida-idak hasa'e sasán presu tuir nia hakarak, sein kontrolu husi governu, bele fó afeta ba konsumidores sira. Ha'u hanoin governu mak tenke foti medidas atu halo intervensaun ba presu merkadu. Tanba se lae, ema ida-idak hasa'e presu merkadu tuir ninia gostu, tuir nia hakarak de'it, mas ita la iha kontrolu, no fim, kauza ba povu ne'ebé maka sai konsumidór atu sosa sasán sira-ne'e la iha kapasidade de kompra. Entaun, governu, ami horiseik, porventura ita-boot sira akompaña, ami deputadu sira preokupa ho ida-ne'e, tanba ema aproveita ho taxa ba item haat ne'ebé mak sa'e, sira hasa'e tuku rata ba item hotu-hotu. Ne'e la. I tanba sira mak ida-ne'e halo akontese hanesan ne'e, entaun sistema kontrolu husi governu rasik la másimu atu bá to'o iha fatin sira, loja sira ne'ebé mak fa'an sasán ne'e atu fó kedas sansaun. Tuir loloos. Tuir loloos, governu deside aplika ona taxa konsumu seletivu ne'ebé maka aplika ba tinan 2023. Atu hasa'e folin, governu tenke destakadu uluk iha agen loja sira hodi deside item produtu ne'ebé maka hasa'e nia folin. Maibé realidade governu la la'o, exetu halo de'it asaun preventiva. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post.